momaete buna tosikaine nainwe, nainwe nabanto abang'aini, moroche ense ase ekogenda gochia. Egento bono buna eke kiane otimokire ango igaa, Joash ominto, naende ntebe abana aba nabo bare igaa, omaete inche tinana konara obong'arang'ari obwa siasa, nonya mokorantebia ng'aki, momaete Fred gokwana ebinto bioboene mono kwaragaruta akaborimo gake ime, I am not able to, honestly, I have to be honest with you. Emesangererekano togotwara botambe. Tware gotwara nabaraai ba Gusii. Ekero twachagete kogamba amang'ana aye chi by election echi chia iga iga, inche iga nkobaboria ritang'ani ng'aki egasi yane inche nokobasupport. Ekero nakona koomboka na iga korigia chikura gochi goika oyomaa gochi nkonya koebereria abameru na abanto bande, bono inwe montebie ng'aki motagete. Joash ominto, naye bweka omonyene, aye bweka gwatotebetie ng'a omonto ore deserving koba MCA ya ekerenyo, Twensi go support nongaro naye gwatotebetie. Bono actually baria twarenge eroom mwari twensi gose norimo ngoteba onyonka nabo ere igo baria twarenge eroom mwari twensi ntwamaete bono ntokaira ng'aki ongaro agocha koba MC and oppose takabwati gento kende gekoera omochumba oyo omonyene nere ototebirie ng'a e constituency engima ere buna arorire eward eyio omonto ore deserving koba omo MCA ning'o nongaro. Bono Ande gati kabere aase gose nonde ochete akarigia chinyangateti akabaa gose inki, mogachia korigia omonto onde bono. Inche bono omanyete onye ntitware gokora amasikani Joash ominto, omwana ominto buna ere, gachia mokanie baria bande bonsi, oyo agende abere ono akorua amang'ana aye, totikore igo, gose bono tari boigo? Nabo toigwananete igo, naende actually. Tari monto onde oretete egento eke orache goteba ng'aki, ng'a inche natebete Fred Matiang'i, ng'a nonde otebete, gose bono tari boigo? Gete nabo toigwananete igo? Gose keng'wanso noborimo ngoteba? Nabo twarenge twensi igo. Igo mogocha kombekerera amang'ana ng'aki, ng'a inche, ng'a inche Fred, inche na karakwane Joash ritang'ani. Basi, bono, bono Joash, bono Joash ominto, bono igo nabo abagambi bagokora ebinto igo. Nabo ere igo. Bono aye nomogambi, nabo ere igo, nabo amang'ana are igo, nabo gwatotebetie igo twensi twarenge, naende bono egento eki gwakorire naki ekiya. Kwamoiroria okoboko, aye bomoamisie and oppose, egekogera gusii nabo ere engencho ekabira eyio. Gose bono seneta mbobe nateba? Nabo totagete ense ebe nomorembe engencho ekabira eyio tobe boronge. Na baria bande bwate omwana oria o nyamaiya ritang'ani konya ochire ng'a ekeombe ng'a ng'a achie kwerika Jubilee. Togakaransa naende nkababoria ninwe naboretie, Omanyete you see tiga totebie abanto oboene buna bore. Ninwe naboretie mwensi pi tore mosangererekano abarai ba Gusii na abarangeri. Nkababoria ng'aki motagete. Bagateba yaya ase eng'encho ye Jubilee yasoire agreement ne ebiama saba, UPA, BDP, Kenya Social Congress, PNU chionsi chiasoire amo na Jubilee. Tiga bagende baborerie UPA eye kiara oyo nere nere konya achire asoire. Kabakana namotagete igo? Ee. Aya, sasawa. Omwana oyo naende mogantebie nimweke abanyene, kimosi nintwe arenge mosangererekano komo. Mwateba, Yaya, abanto begwochirie enchera baroche omwana oria buna omwana oria omwabo asirete, otoitaberanie twensi ase amatanga arenge, ng'a omwana oria nere ochia koegwa ribaga atabokie etamu y'omwana omwabo. Gose bono noborimo ngoteba? That is how it was, tokaigwana. Inche nkabatebia egasi yane is very simple, nokobasupport buna motagete, he is raising a little money to back you up, I provide that arrangement. Inche ngokora buna mogontebia. Tokagenda amang'ana Nyansiongo, tokagamba amang'ana ayio omonto oibereti chikura noyio mogusu. Mogateba ng'a bono togende tomobwatisie erinde anyore ekero oke nere ochiete koti nere oete ekina epetition koti egachia koera. Bono amang'ana aya ande agatigati aa nagocha nsinya aye ye chindege ne ching'ende mokoenana na emechere I don't understand. Baminto, abanto baminto, gose bono tari boigo? Aba na eke nakio nare goteba korwa kare. E oboochi tu, yaani egento getari ki'oboene. Onye abanto abagima togokaransa ase twarenge, twaigwana ng'aki emiaka etigarete etamu eyere nere enga? Ebere. In fact iga ere one and less. Nigo tokona koargue rioka rioka, togosumbua abanto baito tokobabogoria korwa igaa, tokobaira gochia, togokora ki ang'o, togosumbua abang'ina abande tokobabeka eraini. Bono abang'ina baria ng'a smart mamas, ng'a bono bachia kobathreaten ng'a ki ang'o iga mwachiete ase gete, baminto eh, motakogenda pastor ominto nore igaa, naende omwana ominto Joash mbuya gwakora gwacha aa, naende I respect you because of that position of principle, mbuya gwakora gwacha igaa. Gachia otebie abamura baria bande more nabarabwo ase ekeombe keria ng'aki, Ase ogokorera oboene, nabana baminto bare naende intwe tokobarama, naende intwe tokobaira ande abe. Lakini egesaku ki'omogusii gotagete kwebanga buna twebangire buna tore iga, nabarabwo babe abanto abaronge, bakore amasikani. Abande bono baikire inse bagokwana ebinto intwe gusii iga iga, Twana korana nomong'ina okorama abanto mogaso igoro enchera torochi mogokora. Ebinto ebi bono torochi bigokorekana iga ebinde bi'ogokumia totana korora. Intwe titokorama onde, igo tokobasabera buya Nyasae abarende. Naende Omoika Omochenu, Pastor, otosabere twensi, ntori goteba ng'a otosabere intwe tweka, sabera nonye mbari bare ekiombe ekio baonchoke babe abanto abaya, gose tari bo? Lakini nabasoroire, nkore iga ase ring'ana eri. Amang'ana aya buna mwateba, naende Patrick Osero mbuya akwana. Amang'ana aya tari ng'a nechikura chie chigoti moroche chire igaa chigweti chindege igoro igaa. Ebi nebitina nkoreta ruga iga esegi, ng'a nche kobugu chikura igaa iga, ng'a nchi gosokigwa. That is what is going on. Ekiagera mwana korora inwe chikura chie ward, eserekari gotumia chibesa buna abagotumia iga, nobamenyete igaa kera rituko, naende ogoika ase egento kwebori nonye mbari more nainwe nabarabwo, kare ebori iga, besa chisiri sukuru, ebonus y'abaremi teiyo, abaremi be chiombe mbana goakanwa mabere emetienyi ene, KCC, kera egento, echi mokoria nechiang'o, otari echi'abanto chibire. Bono enchera ebana goetana chibesa chibire, bakogunkwara, oo. Abana aba baminto, chibesa echi nechiabo gose nechibesa chi'abanto chibire? Ngotoretera bare ebirecha seito igaa, ne chisambi totamanyeti. Lakini nkore iga ase ring'ana eri ngoteba abanto baminto. Na twacha twensi igaa iga, gocha koremia omwana oyo ominto seneta, na abana bamwabo, na omochie oyo. Senator, ng'ire ribaga eri riabene ase inche, efamiri yaito, abanto b'omochie Matiang'i bonsi, omosani oo John na abande, goteba pole ase amang'ana aya abeire igaa. Naende kabere, actually for a long time ntebe obomaene, buna nagotebirie riria, It took me a long time komanya obomaene ng'a omogaka oyo is not your father because at some point.